Qısmet olsa, marafon bir afta devamında olacaq ve er kün iştirakçiler bir vazife alacaqlar ve onı yapmağa mecbur olacaqlar. Er kün vazifeler türlü-türlü olacaq, yani edebiyatnen bağlı, muzıkanen, filmlernen ve diger şeylernen, amma qırımtatar tilinde. Misal içün, bir vazife muzıkanen bağlı olacaq, iştirakçiler bir qırımtatar türküyü seçecekler ve onı ezberlep yırlaycaqlar. Men niyetlendim qırımtatar medeniyetini çoq adamlarğa añlatmaq ve oña sevgi aşlatmaq, onıñ içün saifemde rus tilinde yazam ve laf etem. Amma endi böyle bir qararğa keldim, aftada bir kün men qırımtatarca laf edecem, adamlar bizim tatlı, zengin tilimizni eşitsin. Aşağıda tercime yazacam. Maqsadım, bizim tilimizni adamlar qolaynen eşitsin ve onnen qullanmağa başlasın. Çünki biz qullanmayıq, belkim utanamız, belki qorqamız, onıñ içün men deyim, Çoq bilmeseñ tilini, sen ep bir bar o marafonğa, çünki bu qorqunçlı, amma kerek bizge.